Ndibuyile ke no-part 4 kaNokhaphetshu. UNokhaphetshu ke ukhumbule uba unomxoxozi ongumzala wakhe uthwelwe. Uyasibuza uNokhaphetshu uba kutheni le nto wonke umntu epholile ngale nto. Ngelo xesha elo ke unomxoxozi ebena-14 years. UNokhaphetshu lona ubena-14 ezobamba 15. UNokhaphetshu una-13 uzobamba 14. Imhluphe le nto uba kutheni le nto wonke umntu epholile ngale nto. Kutheni le nto bebona le nto inormal umntana omncinci kangaka kuthiwa uyokwenda. Uyayiva? Uthe esajonge loo nto ke ngoku uNokhaphetshu, hayi ubomi buqhubeke ubomi. Uthe uNokhaphetshu esabukele loo nto leyo. Uthe uNokhaphetshu esabukele loo nto leyo ke ngoku, kunabantu abamane bezoxokozela apha kuwabo ke ngoku. Kungomnye uDisemba ke ngoku. Upasile uNokhaphetshu esikolweni. KungoDisemba, useyugqibile unyaka, uhlala nefemeli yakhe, yakulotatakhe. Abantu bemane beyothetha apha esibayeni. Qha akayazi uba kuthethwa ngantoni. Ngenye imini ke ngoku ayibuza omnye umzala wakhe omdadlana kuye, isisi, kutheni abantu aba bemane bephithizela apha? Ngelo xesha unjani ke ngoku uNokhaphetshu? Urhonorhono, unezilonda, kuthiwa amanzi waphayana wamthandi. Ubolile zizilonda umzimba wonke lo. Ezinye ziyaphola zimshiya amabala, uyaphidlika nje umzimba lo. Ukanantsika abe nazo kuthiwa ziimbilaphu, aqhane mntaka bangakwazi nothini. Ambuze ke ngoku, kuthetha athi abuze usisi wakhe, sisitheni abantu athi, mntanam le nto ndizokuxelela yona ngoku uyazi uba ingaze ibe noqhawulo efemelini. Ungaze uyithifu nakubani na. Abantu aba bazoxoxa ngawe, bazocela wena. Athi uNokhaphetshu, njani kaloku mna ndingona ndigqiba ubamba 14. Seyibambile ke ngoku 14. Ngona ndigqiba ubamba nje 14 bazondicela uba ndithini mna ndimngaka. Athi uNokhaphetshu, utata ke ngoku uyayimamela yonke le ntsambatheka. Athi eyi mntanam, nam andiyazi sisdade wethu, nam andiyazi kakuhle le nto, kodwa yinto endiyaziyo leyo. Hayi, uNokhaphetshu ngelo xesha umomkhulu wakhe notatakhe baye esingcwabeni. Ibinguye ibhovu uba ayinele ekuseni ngaphambi uba ave le nto. Uthe utatakhe efika nje wabemhlangabeza, athi tata, ndiva kuthiwa kunento enje. Yinyani na? Sangaphendula uyise. Bathini ke? Bathi silence means consent. Unentshisekelo ke ngoku uNokhaphetshu. Le ntshisekelo yakhe ufuna ugoduka, ufuna uya kulonina. Kulonina kukhona kwalapha qha kukude. Xa izohamba ngeenyawo mhlawumbi ingamthathi 2 hours. uNokhaphetshu ke ngoku wathatha ingxowa wamane esithi uyochola amalongwe. Kanti uhambile nyani wayochola amalongwe, ugqiba kwakhe wawabuyisa, wathatha ingxowa, wafaka iimpahla zakhe, azacwala ke. Ngoku ke ngoku umntu okhoyo apha eyadini uyambuza uba hayi bo kutheni urhuqa le ngxowa. Uthi ndisayogcwalisela amalongwe yam. Uthi yambuza ke ngoku uba ke ngutheni ungakhuphi la ugqiba kwakho. Uthi ndifuna ubuya nawo igcwele ngoba ndiyazi nisowashiya nizophinde niwabase. Wazimela kanjalo ke uNokhaphetshu, wayishosholoza waya kulonina. Into eyamthatha about 4 hours uba makafike ngoba kaloku uqhanene, unezilonda, uneemvilaphu, unayo yonke le nto. Uthi asohamba ziphinde zihambe zimfimfe ezi zilonda zakhe apha endleleni. Wathi xa efika, wafika utamkhulu wakhe esaphila nabantwana bakamomkhulu wakhe ecaleni kamamakhe besaphila. Hayi nyani, afika ayitsho le nto uba kukho ingxaki nje. Aba ke ngoku utata kaNokhaphetshu uyiqondile uba uNokhaphetshu uzimele kulonina. Wathumela udade bakaNokhaphetshu ekuseni uba mabahambe bayomfuna. Bafike babethwa, bathukwa, bethuke barhawihlwa, denza into enje kwatsha kwacima ntontontontontontonton. Uthi uzomkhangela ngoku umntana ubusuku bonke becinga uba umntana uphi. uNokhaphetshu kafika acela imali. Ucela imali kutamkhulu wakhe.
yoba ucela ugoduka aye kunina. Athi utamkhulu wakhe, hayi ke mntanam ndirhola kule vekisayo, funeka ulinde ngento ndirhole kodwa ndiza kunika. Utamkhulu wakhe ke ngelo xesha ibhasi ke uNokhaphetshu yayi-150 ukuze eGoli. Utamkhulu wakhe wamnika imali engange-200. Kule mali lena kufuneka etyile kuyo wafika nyani uNokhaphetshu waza kunina. Wafika unina engasaqumbanga, equmbelele uba wade wandilahla mntanam, uyazi uba ndisandoswelekelwa yindoda, uyazi uba ndisebenza kanzima, bendizokudinga uba uzokwazi undincedisa ngabantwana apha endlini. Ufika isimo kowabo uNokhaphetshu sibi isimo kowabo. Unina ude uzama ukuthengisa iparafini. Wabesithi umama, kanti izuxhamazela ke mna ke ngoba izikolo besezivuliwe. Andizuxhamazela ke mna ke ndibe ndiyokufunela izikolo, andithi wena ubuzikhethela uba ufuna uyohlala kuloo ndlu. uNokhaphetshu ke funeka aphinde awine itrust kanina. Emane ehamba ke yena funeka awokuhamba ayothenga iparafini kude. Uyawokha kuNokhaphetshu esikolweni into engangeyure, aphinde futhi aphinde abuye ngeenyawo into engangeyure. Kunzima kowabo, funeka athi xa ebuyile yena noobhuti bakhe funeka bahambe bayocholachola izihlangu bazokwazi uzifaka kwezi zitovu ezi zamalahle bakwazi upheka. Phofu ngelo xesha uNokhaphetshu uhambe engatyanga ekuseni, uhambe engakheranga, uzophinda afike angatyi ngoba akho kutya. Funeka aqale ahambe bayochola ezaa zihlangu kungona bazotya, okanye ngamanye amaxesha funeka ahambe bayokha imifino ukuze batye. Utata wakhe ngelo xesha elo uritrentshiwe emsebenzini, unemali. Utata ozala uNokhaphetshu unemali, uyandiva? Uyandiva uba ndithini kuwe? Kwathi ke ngoku uNokhaphetshu eswelekelwe ngunina, after 2 years waswelekelwa ngunina. uNokhaphetshu ngoba inamba katata wakhe wayeyazi ngentloko, wamenzela i-please call, wamxelela uba umamakhe akasekho. Uyise wathi hayi uNokhaphetshu wamanyano wayingcwabu unina ngoba ezixelela uba bakufitshane ngabantu belali enye. Xa ilali enye kodwa basondelelene. Wayemane ephakamisa intamo uNokhaphetshu ecifa uzombona uyise, zange ambone. Abuye ke ngoku uNokhaphetshu. Xa ebuya uNokhaphetshu ubuya ukhangelana noyise futhi amenzele i-call back. Wathi uyise xa wathi imini uNokhaphetshu wazixelela khona uba ugqibile ngalo mfo, wathi emfowunela wathi uyise, ufunani, undifunani mntanandini? Sukela loo mini ke uNokhaphetshu wazazi uba yena oyena tata wayenaye akasaphili, wasweleka. Lo ambonayo akamazi futhi ufune nokumtshatisa emncinci and akamkhathalelanga. Wabona uNokhaphetshu uyayazi uba funeka ahlukane nalo tata ngoba cacile uba akazamthanda kwasekuqaleni. Yaphela kanjalo indaba kaNokhaphetshu noyise.